o le tapuaiga i le Atua. Le Atua o lo matou olataga e, e te tali mai ia te i matou ma le tonu i mea matautia. O oe le faatuatuaga o tuluiga uma lava o le lalolagi, atoa ma e o mamao i le vasa. Ua fesili atu foi o ia ia te ia, Po o ai lou igoa? Ona tali mai lea o ia ua faapea mai, O Lekeono lou igoa, auā e toatele i matou. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Tolutasi Paia e, o le o lo o saili mai pea ia te i matou, a o matou o ese pea mai lau afio, o le o lo o latalata mai pea ia te i matou, e ui ina matou le iloa. Ua matou pulunaunauina lou faatasi mai i lenei sauniga, e mafai ai ona matou tapuai i le agaga ma le faamaoni, ina ia maualuga ma mamalu le viiga o lau lava afio. Agaga Paia e, fesoasoani mai, ia matou mafai ona saunia mea uma mo le viiga o lou Suafa Paia. Ua matou valaau atu e ala i le Suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. O le viiga o le Atua, 357, 357 le viiga o le Atua. Thank you. o le faitauina o le Tusi Paia. O le tusi ua faatulagaina mo lenei Aso Sa, Evagelia a Mareko i lona mataupu e 5, o le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 20. Mareko mataupu e 5, e faitauina mai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 20. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Ua oo atu i latou i le tasi itu o le vai, i le laueleele o Katara. Ua maliu atu ia nai le vaa, ona fetaiai loa lea ma ia o le tagata mai tuugamau, ua ia te ia le agaga leaga. Sa mau o ia i tuugamau, e lē mafai foi se tasi ona noanoatia o ia i maea u'amea lava, auā ua atulasi ona noanoatia o ia i mea e faamau a'i vae, atoa ma maea u'amea. A ua motumotusia e ia o maea u'amea, ua tu'ipalaina foi mea e faamau a'i vae. E leai foi se na ia mafaia ona faalata ia te ia. Sa i ai pea lava o ia i tuugamau ma mauga i le pō ma le ao. Sa alaga ma selei o ia ia te ia i maa. Ua iloa mamao mai e ia o Iesu, ona momoe mai lea ma ifo ia te ia. Ua alaga mai foi o ia ma le leotele, ua faapea mai, Se a lau na ia te au nei, Iesu e, le Alo o le Atua Silisili Ese? Ou te fai atu ia te oe i le suafa o le Atua, ia e le faatigā mai ia te au. Auā na fetalai atu o ia ia te ia, Alu ia i fafo i le tagata, o oe nā le agaga leaga. Ua fesili atu foi o ia ia te ia, Po ai lou igoa? Ona tali mai lea o ia, ua faapea mai, O Lekeono lou igoa, auā e toatele i matou. Ua matuā aioi mai foi o ia ia te ia, ina ia lē aueseina i latou i le anu'u. Sa i ai foi le lafu puaa e tele, ua tataa e lata ane i mauga. Ua aioi mai foi temoni ia te ia, ua faapea mai, Ia e aauina i matou i puaa, matou te ulutino ai. Ona tuu atu loa lea e Iesu ia te i latou, ua o i fafo agaga leaga, ona latou ulutino lea i puaa. Ona feosofi ifo ai lea o le lafu i le tofe i le vai, pe atoa le 2000 i latou, ona malelemo ai lea i le vai. Ona sosola lea o e sa fagaina puaa, ma tala atu ai i le aai ma ona faoaaai, ona latou omai lea e matamata i le mea ua faia. Ua latou omai foi iā Iesu, ma ua iloa o ia sa uluitinoina e temoni, sa i ai le lekeono. Ua nofo i lalo o ia, ua ofu foi ma ua atamai, ona latou matata'u ai lea. O e na iloa ua latou faamatala atu ia te i latou le uiga o le mea na faia i le na uluitinoina atoa ma puaa. Ona latou aioi atu lea ia te ia, ina ia maliu ese atu i lo latou nuu. Ua maliu ae o ia i le vaa, ona aioi mai lea ia te ia o le na uluitinoina ina ia la faatasi ma ia. A o Iesu ua lē mafai, a ua fetalai atu ia te ia, Alu ia oe i lou fale, i lou aiga, ma ia e tau atu ia te i latou mea tetele ua faia e le Alii ia te oe ma lona alofa ia te oe. Ua alu foi o ia ma na tala'i i Tekapoli o mea tetele ua faia e Iesu ia te ia, ona ofo ai lea o tagata uma. Ia faamanuia tele le. le Atua i la outou faafofoga, aemaise le faalogologo ai i le faitauina o le Tusi Paia. Ia tumau pea i le Atua o Lona lava viiga, nei e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, o le Atua lava lau afio o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. O le Atua o le ou le mana ma le malosi uma lava, o le poto ma le malamalama uma. E le mafai foi e se tasi ona faamatalatalaina. O lau lava afio lo matou talitā ma le maluapapa, e sulufai ma mapu i ai lau fanau i taimi o puapuaga ma faigata o lenei olaga. O lau afio foi o le Atua mamalu, o le Atua paia e ifo ma tapuai i ai o e talitonu ma faatuatua i lou suafa, e aofia ai ma le foafoaga atoa na e faia. O le agaga vivii ma le faafetai a lau fanau i lenei taeao, ua matou aulia manuia mai le Aso Sa lona tolu o le masina lona tolu o le tausaga o la matou folauga, aemaise lenei vaitau o le leni e mafaufau ai le au kerisiano i lou alofa faaola mai. Ua matou faalatalata atu ai e ala i lenei tapuaiga, se i o matou viia ma faamanuina lou suafa paia, ma momoli i lau afio la matou taulaga faafetai e tusa ma lou alofa tele mai. Matou te faamanuina lou agalelei faaalia ona o lenei taeao manuia ua maleifua mai lau Ekalesia i tama ma tina matutua e oo lava i nai fanau. O le taulaga faafetai e le gata o lenei aso fou ma le savaliga o lenei tausaga, ae faapea foi le feagai ai ma feau ma galuega o fanau i aoaoga ma lavasiga o lena vaiaso, ua faataunuuina le manuia ona o lou fesoasoani ma le tau toaluaina o i matou. Faafetai i tapuaiga mau a nai matua matutua i aiga. Sa tui le mulepapaga a o alofaiva tama fanau i feau ma galuega e masani ai o le vaiaso. Talitonu sa lama le fili na taumafai e faafelavei i le ala ma lamatia le soifua ma le ola, peitai ua saogalemu mea uma ona o ou aao alofa. E ui lava i nisi o aafia i gasegase ma mai o le tino, o tama foi ma tina matutua ua le atoatoa le malosi, o nisi i faanoanoaga, ae talitonu le loto, e te le o tuulafoaiina lau fanau i lenei olaga. Faafetai i lou faamafanafana i loto mafatia, a o tauivi ma tiga ma faigata o le ola. Le Atua e, se ua faamalo pule. Faafetai i lou agalelei ma lou alofa taumulimuli. Se ua tumu o matou loto i le malie atoatoa. Matou te viia lau afio ona o lou tuuavanoa pea i le tagata, e ui i le tele o sese ma faaletonu. Faafetai i le ola ma le malosi faafouina i le tino, le mafaufau ma le agaga, ua mafai ai ona faaauau lo matou valaauina e ala i tofiga eseese ua e valaauina i ai o matou tagata taitoatasi. Faafetai i le soifua ofoina ma le agaga tautua o lo o molimauina pea i le soifua o nai matua matutua i aiga, o le nuu ma le atunuu, faapea le Ekalesia. Faafetai i fautuaga lelei, aemaise o le avea o i latou e fai ma faataitaiga lelei i fanau ma tupulaga faiae o aiga, o nuu ma le atunuu, faapea le soifua galulue i le atinaeina o le Ekalesia. Viia lau afio ona o au meaalofa o taleni ma lou tamaoaiga faasoa ma liligi mai i auala eseese ua saunia. Le Alii e, o ia mea lelei uma ma le matagofie ua matou talia ma le agaga faafetai, ia sili ona viia ai lau Afio le Atua o faamanuiaga. Faafetai o lo o maua pea e Samoa atoa lou manuia ma le filemu. E ui i le fetauai o isi o Malo o le lalolagi, ua faaleagaina ai aiga ma maumau ai le tele o soifua. O nisi foi atunuu ua aafia i lologa mafuie o faalavelave faalenatura. O nisi foi o saisaitia ma olopalaina ona o puleaga le amiotonu a nisi, aemaise o i latou o fia aai ma fia feinu. Ae faafetai i lou alofa o lo o matou maua pea le toafilemu mai lau afio. Faafetai i le Ekalesia ua tapuai ma potopoto ai lau fanau faatuatua. Faafetai i le Tusi Paia ua matou maua ai Afioga ola a lau Afio e faatuputeleina ai ma faamalosia lo matou ola faaleagaga. O le tapasa ma le taiala na te faatonutonuina o matou ala ina ia tonu ma sao ma taunuu i le manuia aemaise le ola faavavau ua uma ona e saunia. Faafetai i le galuega mana a le Agaga Paia o lo o aao taitaiina le soifua ma le ola ia tutumau i le faatuatua ma le talitonu i lau Afio. O le agaga faamafanafana i loto mafatia ma tafiesea faanoanoaga uma na te faatumuina o matou loto ma mafaufau i le filemu moni o lau Afio. E taualuga la matou faafetai ona o le taulaga o le togiola na saunia e lau lava afio mo tagata uma. O le taulaga togiola i le sasaa atoa mai o lou soifua paia ma ofoina e sui ai le tagata agasala. Ia tumau le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio e faavavau e faavavau lava. Le Alii e, le Atua e, o lau lava afio o le sulufaiga o tagata uma, auā o lo o lau afio le ola. O le ola faafouina ina ua faasaolotoina mai le agasala, i le ava ma le migao e tatau ai, matou te o atu ai i lau afio ma o matou loto faamaulalo, ma tautino atu o i matou lava o se fanau agasala. Ua tele lava ina sala tu ma aga ua matou faia i lau silafaga paia. O manatunatuga ma fuafuaga leaga i o matou loto, aemaise foi le lē faamaoni i tofi, tiute ma galuega ua valaauina i ai i matou. O lo o matou toilalo pea i le tele o taimi, ona o faaosoosoga ma vaivaiga faaletagata, ona o tuuinanauga, auā ua matou faagalo lau afio i le tele o taimi. Ua tele foi ina matou manatu māmā i lo matou ola ofoina atu i lau afio, ona ua matou lē faamaoni i le mafutaga ma le Agaga Paia. Ua matou faatalale foi i le faitauina o le Tusi Paia, ma ua le fesili atu foi i lau afio e ala i le tatalo. Ua matou teena le musumusuga a lau afio Agaga Paia i le tele o taimi, ona ua matou faalagolago lava i se poto itiiti ua matou maua. O le ala lea o lo matou to i lalo soo ma pauu atu i le leaga o le agasala, ina ua matou ave le faamuamua i o matou lava tagata, ae aa i tui ma faatuatuanai lou finagalo paia. Ua faatinoina foi o matou tofiga i lo matou malosi ma le iloa, ae faatuatuanai le faasinomaga a lou Agaga Paia. Ua tupu tele le lē usiusitai, o le lē ava ma le lē faaaloalo i matua ma e matutua. Ua fai i matou ma taitai o mea le lelei, ina ua le maua le loto maualalo e faalogo ma talia ai fautuaga lelei mai isi, ona ua faaalia pea le faamaualuga ma le tele o le faafia amiotonu. O nei vaivaiga uma ma le tele o nisi o uiga ma amioga le lelei o lo o faia pea, ua le maua ai se viiga o lau lava afio, a ua tauvalea ai lou suafa paia. Le Alii e, ua matou faatoese i lau afio, se i faamagalo o matou sese ma agasala uma. O lau afio e tonu ma sao ai o matou ala uma, aua o lau lava afio o le faamasino amiotonu, lo matou Alii faaola e. Faamama mai o matou loto eleelea, aemaise se i toe fuataina ma toe fuataina o matou tagata agasala, aua ua matou talitonu ma faatuatua i le faaolataga na saunia e Keriso le Alii Faaola, e ui magalo ai o matou sese ma agasala uma. Le Atua alofa e, o lau lava afio e maua ai e tagata uma le manuia ma le ola faavavau. Ua matou tatalo, se i e alofagia le lalolagi ma ona faigata, ona o le fevataua'i ai o Malo, ua aafia ai le soifua ma le ola o lau fanau i le lalolagi, aemaise foi o i latou uma o lo o taotaomia o latou aiā saoloto ona o le pule sauā ma le faamaualuga o le tagata. Le Alii e, matou te tatalo, ia oo atu i ai lou mana laveai, ina ia o latou maua le mapusaga faapea le ola saoloto mai mafatiaga ma puapuaga o feagai ai. Matou te manatua foi i latou uma o maua i faanoanoaga ona o mafutaga ma e pele, ua motusia talu le oti, faamaise ma faamafanafana atu lou agaga. Matou te manatua ma le alofa i latou uma o lo o faataotolie i falemai, o totonu o aiga, o fale o tausi ai nai matua matutua ona o gasegase ma ma'i o le tino, ia i ai lau faamalologa mana. Ia avea fualaau, o vailaau ma togafiti e ala atu ai lou mana faamalolo i le tino, le mafaufau ma le agaga. Faamagalo ma faamanuia i tama, tinā, uso, tuafafine, o fanau foi o lo o i falepuipui ona o faasalaga. Ia maua i latou le loto salamo moni, ia faamaoni i le tuliina o faasalaga, ma ia foi atu i aiga ma faaaoga tatau le soifua ma le ola i ni feau ma ni galuega e te finagalo ai. Matou te tatalo ia manuia faigamalo o taitai ma tagata o Samoa atoa, o le Pasefika ma le lalolagi, ia faia ma le amiotonu mea uma, aua se manuia o tagata lautele. Ia maua foi e le lalolagi atoa le nonofo fealofani e pei ona finagalo ai lau afio. Faamanuia i lau Ekalesia ma ona taitai, o tagata lolotu uma, ia faatamaoaigaina pea i le poto ma le atamai, ina ia faia ai filifiliga tonu ma le sao, aua le manuia o le Ekalesia. Faamanuia le galuega faamisionare i itu e fia o le lalolagi. E le faagaloina foi le tapuaiga a nai matua matutua o lo o tui le mulipapaga a o alofaiva ou tagata i feau ma galuega masani. Se i alofagia tinā maitaga, o failele ma pepe, o nai fanau laiti, ina ia maua le malosi, aua le tausiga ma le faafaileleiina o le oloa taua. Faamanuia i tama fanau o lenei atunuu, o Samoa ma le lalolagi atoa, a o feagai ai ma galuega, o aoaoga, o taaloga, o so o se valaauina o auauna ma galulue ai. Faamanuia i kolisi faafaifeau uma o aotauina ai lau aufaigaluega faaolioli aua le faaauauina o le galuega i le lumanai. Faamanuia lau afio i tupulaga talavou, ia taitaiina e lou lava mana, aua o i latou o le lumanai manuia o aiga, nuu ma le atunuu, faapea le Ekalesia. Se i faainoinoina i latou i ava oona ma fualaau faasaina. Faamanuia i tama ma lau Ekalesia o feagai ma fonotaga, aua le soalaupuleina o mataupu mo le manuia o le galuega a le Ekalesia. Se i e momoli le soifua o lau fanau kerisiano i le lalolagi atoa, e aulia manuia le faamanatuina o le Aso Faraile lelei ma le Eseta o le toe tu manumalo. Faamanuia fuafuaga a le Ekalesia i lenei tausaga, pe a matou faalogologo i se feau o le talalelei, se i tatalaina la matou faalogo, ina ia matou malamalama i lou finagalo aoao mai mo i matou. O nisi ia o tatalo a lau fanau, faatasi ma tatalo lilo mai le loto ma le mafaufau o lau fanau faatuatua, ua matou ofoina atu ma le agaga faatuatua. Ua matou ole ma valaau atu e ala lava i le suafa mamalu o Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Amene. O le pese 134, 134 le pese. Thank. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua i le tusi sa faitauina, Evagelia a Mareko, mataupu e 5, ua faaautu manatu o lenei Aso Sa i le fuaiupu e 9 e faapea, Ua fesili atu foi o ia ia te ia, Po o ai lou igoa? Ona tali mai lea o ia ua faapea mai, O Lekeono lou igoa, auā e toatele i matou. Ua fesili atu foi o ia ia te ia, Po o ai lou igoa? Ona tali mai lea o ia, ua faapea mai, O Lekeono lou igoa, auā e toatele i matou. O le manatu autu o lenei Aso Sa e faapea, i taimi o tauiviga, e valaauina i tatou e Iesu i o tatou igoa. I taimi o tauiviga, e valaauina i tatou e Iesu i o tatou igoa. O le upu moni, e le aveeseina le mau faafitauli o fita ma faigata e faafelavei i le soifua ma le ola i lenei lalolagi. Aua e le sologa lelei pea aso uma, o aso e malu ai le tai ma taimi foi e sousou ai. O aso e fiafia ma ata ai, ae i ai foi aso e faanoanoa ma tagi ai. O aga ia o le soifuaga o lo o e soifua ma o tatou ola ai. Ma e leai lava se poto ma se atamai o le tagata e mafaia ona fai. Peitai, ua aoaoina lo outou soifua ma lo tatou ola faatuatua, auā ua fetalai lo tatou Alii Faaola. Ia outou o mai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. O le valaau alofa mai le Alii i taimi o tauiviga ma tigā ma faigata o le ola. O le tala sa faitauina ua faamatalaina ai e Mareko le matautia ma le ofoofogia o le mana faaola o Iesu. Ua faamanatu mai ai e le gata mo le au kerisiano a o tagata uma e faitau i lenei tala, o Iesu o le Alo o le Atua. O le malosi o lona mana na te faatoilaloina ai agaga leaga. Ua aga atu le galuega faaola a Iesu ma ona soo i le isi itu o le vai o Kalilaia i le laueleele o Katara, o laueleele o nuu ese ma fanua o tagata faapaupau. Ua faatino ai e Iesu vavega tetele ma le ofoofogia. O le vaega lenei o le tusi mai le mataupu e 4 fuaiupu e 35 e oo mai i le mataupu e 5 fuaiupu e 43, o lo o faamauina ai e Mareko vavega tetele ma le matautia i laueleele o Kapanaumi i le itu i sisifo o le sami o Kalilaia. O le vaega lena lea e faamatala ai e Mareko le vavega. O le tala i le ola fou, o le ola ua toe fuataina ma ua faafouina na totoina e Iesu. O laueleele o nuu ese na faaalia ai le silisiliese ma le malosi o le mana o Iesu. Ua le gata o le faamaluina o le sami ma le matagi, mataupu e 4, fuaiupu e 35 e oo i le 41. Ma le tala lenei i le lekeono, o temoni na tutuli e Iesu ma malelemo i le vai. Fai mai le tala ua fetaiai Iesu ma le tagata mai tuugamau, ua uluitinoina e temoni. E matautia lava lenei tala i le tagata na faia e le Atua i lona faatusa paia, ae ua faataugā ma faaleagaina e agaga leaga. Ua auiliili ai e Mareko se vaaiga leaga ma le matautia i faiga faalealofa ma le malosi o temoni sa faatausia ma faataugāina lenei tagata. Fai mai le tala, sa mau o ia i tuugamau. E le mafai foi e se tasi ona noanoatia o ia i maea uamea, auā ua atulasi ona noanoatia o ia i mea e faamau a'i vae, atoa ma maea uamea, a ua motumotusia e ia o maea uamea. Ua tuuipalaina foi mea e faamau a'i vae, atoa ma maea uamea. E leai foi se na ia mafaia ona faalata ia te ia. E ogaoga le leaga o faiga sauā a le agaga leaga na pulea ai lenei tagata. A matau lelei i laina ma vailaina o le vaega lea o le tala, ua auiliili ai e Mareko le matautia o le faapologaina ma le faaleagaina e temoni o lenei tagata. O le tagata soifua o le palealii o galuega mamana a le Atua o le foafoa. Sa i ai pea lava o ia i tuugamau ma mauga i le pō ma le ao. O tu ia faanuu ese, o tagata fai mai e nonofo i tuugamau. Fai mai le perofeta, ua latou nonofo i tuugamau ua atoa le pō o i ai i latou i mea lilo. Ua latou aai i tufaaga o puaa, o le sua foi o mea leaga ua i a latou ipu ia. Isaia e 65 o le fuaiupu e 4. O tu ma aga faanuu ese, ua talitonu i le malosi o agaga leaga. Ua faamatalaina ai e Mareko le malosi o Lekeono, sa ulu i tinoina le tagata sa nofo i tuugamau. Peitai ane, ua fetaiai nei le malosi o temoni ma le malosi o Iesu le Alo o le Atua. A o le tasi lea o faamamafa a Mareko i ana tusitusiga, ua ia faamatalaina ai Iesu i se vaaiga o le Alo o le Atua na te pulea le leaga. O le manatu autu foi lena o lenei vaiaso atoa, pule i le leaga. O Iesu e pule i le leaga. O le finagalo foi lea o Iesu mo i tatou, ia tatou pulea le leaga, ae aua ne i manumalo le leaga ia i tatou. O le meaola o le leona, o le ata faafaatusa o le malosi matautia ma le malosi faamaoni o le Alii, ua tuu atoa le soifua i lana galuega faaola. O le vaaiga a le uluai Ekalesia na vaaia ai le vaalualua o Evagelia e fa. E le gata o le molimau i le soifua o Iesu le Alo o le Atua, a o le faavasegaina o meaola e fa e pei ona vaaia e le perofeta i le faaaliga. O le faatusa foi o latou mata ua ia te i latou e fa o mata o le tagata, ma mata o le leona i le itu taumatau. Ua ia te i latou foi e fa mata o le povi i le itu tauagavale. Ua ia te i latou foi e fa mata o le aeto. Esikielu 1 o lona fuaiupu e 10. O le meaola o le leona i le tusi o Mareko, ua faatusaina i ai le malosi matautia o Iesu, e pei ona faapupula mai i le tala. O le malosi o le mana o Iesu, fai mai Mareko, ua iloa mamao mai e ia o Iesu ona momoe mai lea ma ifo ia te ia. Ua alaga mai foi o ia ma le leotele ua faapea mai, Se a lau na ia te a'u nei Iesu e, le Alo o le Atua Silisili Ese? Ou te fai atu ia te oe i le Suafa o le Atua, ia e lē faatigā mai ia te a'u. Auā na fetalai atu o ia ia te ia, Alu ia i fafo i le tagata, o oe na le agaga leaga. O le vaaiga o le tala na matua'i faaalia ai le malosi o le Alo o le Atua. Fai mai Mareko, ua iloa mamao mai e ia o Iesu, ona momoe mai lea ma ifo ia te ia. Ioe, e maoae le vaaiga sa molimauina e tagata sa i ai i lea taimi. E le gata i le momoe mai ma ifo atu iā Iesu, a o lana tautinoga ma lana olega. Ia e aauina i matou i puaa matou te ulutino ai. O le faamatalaina e Mareko le pule aoao a le Atua. Na fesili Iesu ia te ia, Po o ai lou igoa? Ona tali mai lea o ia ua faapea mai, O Lekeono lou igoa, auā e toatele i matou. Ua nofo fale i finagalo le tāua o lou suafa ma o tatou igoa, o le mafuaaga foi ma lona uiga, auā e tofu le tagata ma le igoa. Peitai, o le tāua o le fesili e Iesu, ua le gata ina tatou iloa ai lona igoa o Lekeono, ae faapea foi i lona uiga, toatele. E toatele i matou. O lona uiga, e toatele temoni o ulutinoina le tagata sa nofo i tuugamau. Peitai ane, e le i mafaia e lea toatele ona tetee le malosi e Iesu na tutuli ese atu ai i latou. O le fesili foi i le igoa, o se taumafaiga lea a Iesu e fesootai ai ma le tagata mafatia i se fesootaiga ua sili ona loloto ona o le loto ua momomo i le alofa ma ua taaui ai le loto mafatia. Ua le gata i lona mana faaola ua pai atu, a o le alofa mafanafana na te aveeseina tigā ma mafatiaga sa tauivi ma lenei tagata. I taimi o tauiviga ma faigata o le ola, e valaauina e Iesu oe ma a'u i o tatou igoa. O le tala lenei i le ata o le Atua e saili mai pe a fetaiai le tagata ma tigā o le ola. Ia e auina i matou i puaa, matou te ulutino ai. Ona tuu atu loa lea e Iesu ia te i latou, ona feosofi ai lea o le lafu i le tofe i le vai, pe atoa le 2000 i latou, ona malelemo ai lea i le vai. O le vaaiga na ofo ai e sa fagaina puaa, ona sosola ai lea ma tala atu i le aai ma ona faoa aai. O le galuega a Iesu na faamamaina ai nuu ese, faapea le talaiga a e sa fagaina puaa, ua salalau i le aai ma faoa aai, ona omai ai lea o tagata e matamata ma se i molimau le tala ua ave atu i le mea ua faia. Ua latou omai foi iā Iesu, ma ua iloa o ia sa uluitinoina e temoni sa i ai le lekeona. Ua nofo i lalo o ia, ua ofu foi, ma ua atamai, ona latou matata'u ai lea. O le mana o Iesu na matata'u ai i latou ua omai se i molimauina lenei mea ofoofogia. Ua latou omai foi iā Iesu, ma ua iloa o ia sa uluitinoina e temoni sa i ai le lekeona. Ua nofo i lalo o ia, ua ofu foi, ma ua atamai. O le vaaiga manaia lea i lea tagata na molimauina i latou sa omai e matamata. Ua le gata ai le feau o le talalelei, ae ua faapea foi o e na iloa ua latou faamatala atu ia te i latou le uiga o le mea na faia i le na uluitinoina Atoa ma puaa. Ua ave le tala i le alo o le Atua, ua pule i le leaga. O le feau foi mo tagata uma, ia faatuatua i le Alii o Iesu. Ua maliu ae o ia i le vaa, ona aioi mai lea ia te ia o le na uluitinoina, ina ia la faatasi ma ia. O le faatalaula a le tagata ua faatuatua, ua le mafai lona fia faatasi pea ma Iesu. A o Iesu ua le mafai. Aisea? O le galuega faaola e faaauau pea, ia faaolaina agaga o i le pogisa, aemaise i latou o tauivi ma faigata ona o le pogisa o ola ai. Ua fetalai atu Iesu i le na uluitinoina e temoni, Alu ia oe i lou fale, i lou aiga, ma ia e tau atu ia te i latou mea tetele ua faia e le Alii ia te oe ma lona alofa ia te oe. Ua toina e Iesu le matupalapala o le na uluitinoina e temoni, e fai ai o ia ma ave feau o le talalelei. Tulai ma savali, ma tau atu le suafa o le Atua, ona o mea tetele ma le matagofie ua faia mo ia. Ae amata i fea? Amata i le fale ma le aiga. O lona uiga, ia tau atu i le aiga e matautia le Atua. Ua alu foi o ia ma na talai i Tekapoli o mea tetele ua faia e Iesu ia te ia, ona ofo ai lea o tagata uma. Le Ekalesia e ma le au faafofoga i lenei Aso Sa, ua tatou i ai i le vaitau o le leni. O le vaitau taua e faamanatu ai e le au kerisiano puapuaga o le Alii Faaola ua faaolaina ai tagata uma. O le faamanatu foi lea o le talalelei i lenei Aso Sa. Afai na faaolaina lenei tagata sa uluitinoina e temoni, e faapea foi ia i tatou tagata faatuatua o tauivi pea ma tiga o le ola. Aua ne i mapu le valaau i le Alii i le tatalo, o lo o faafofogaina e le Atua lo tatou valaau atu. O a lava tauiviga o feagai ai i lenei lalolagi, ia manatua, o lo o valaau mai Iesu i o tatou igoa. Afai foi ua siliga taliiseu le tauiviga, ia manatua, ua uma ona saunia le ola faavavau mo e tutumau i le Alii. O le tagata na uluitinoina e temoni, o le tagata o nuu ese, e le iloa le Atua. Peitai, na ofo ina ua pule Iesu temoni, auā na fetalai atu o ia ia te ia, Alu ia i fafo i le tagata, o oe na le agaga leaga. O le fetalaiga o le ola. Na fesili foi Iesu i lona igoa. O le fesili o se taumafaiga alofa ma le filemu o Iesu e fesootai atu i le tagata mafatia i se taumafaiga ua sili ona loloto ma agamalu, a o lo o i ai faatasi ma le mana faaola. Fai mai Mareko, ina ua omai tagata mai le ai ma faoaai e matamata i le mea ua faia, ua latou iloa o ia sa uluitinoina e temoni, sa i ai le lekeona. Ua nofo i lalo ia, ua ofu foi, ma ua atamai, ona latou matatau ai lea. Le Ekalesia e, i taimi o tauiviga, e valaauina i tatou e Iesu i o tatou igoa. A valaau Iesu i o tatou igoa, tatou te maua le atamai, aemaise o le soifua ma le ola matatau tatou te faia ai mea uma mo le viiga o le Alii. O le vaitau o le leni, o le faamanatuina o le aga atu o Iesu i le sataua. O le taimi o tauiviga ma puapuaga lo tatou Alii Faaola. Sa ia valaau lava i lona Tama e ala i le tatalo. Ua faaitiiti atu ia i luma, ona faapaū lea o ia i le eleele ma tatalo ina ia mavae atu lea ituaso ia te ia, pe afai e mafaia. Ua faapea atu, Ava lou Tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. Ia e aveeseina lenei ipu ia te au, ae aua le faia lou loto, a o lou finagalo. Ua fesili atu ia ia te ia, Po o ai lou igoa? Ona tali mai lea o ia ua faapea mai, O Lekeono lou igoa, aua e toatele i matou. I taimi o tauiviga, e valaauina i tatou e Iesu i o tatou igoa. Le upu fiafia, ua fetalai Iesu i e ua tigaina, ua le au filemu. Se i faalogo atu i lana valaau, O mai ia ia te au, e mapu ai tumau. Ona o Iesu Keriso le Alii Faaola. Amene. Tatou pese i le pese 127. 127 le pese. O o le tatalo faamanuia. O le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa faamagalo o Iesu Keriso le Alii Faaola, ma le mafutaga ma le Agaga Paia, ia tumau pea lea i luga o i matou uma ma lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa, o nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene.